Mandi fruts! Cemût staiso? Ce? Ce soio daûr a fâ? La sere, prime che il soreli al ledi a mont, mi plâs tant cjalâ i nûi e viodi ce forme che a àn. Lait ancje vualtris sul barcon o tal zardin. Vêso mai viodût nûi che a àn formis particolârs? Par esempli, cjalait chel nûl là jù. Sì, chel cu la forme di triangul. Ce someial? A mi mi pâr che al vedi la forme di un bon coni. Oh, e chei trê nûi là jù? A àn la forme di cercli. Un coni, doi, trê cercli. Al pâr cuasi che a vedin la forme di trê balutis di gjelât. E chel là jù insom, chel che al à la forme cuasi di un ovâl. A mi mi pâr che al somedi a une grande sbrume di zucar. Oh, Marie Sante, o ai lis alucinazions! Forsit par colpe de fam. Oh, ce gole che mi è vignude di un bon dolçut. Oh. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contis, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Mandi Daria, o soi Eva. Ce divertiment cuant che tu sês stade a Listize a zuiâ cun nô fruts ae fieste dal paîs. O speri di tornâ a vioditi. Ti mandi ancje il gno disen che o ai fat in chê dì. Graciis, Eva, ce biel disen che tu mi âs fat. Sì, al è stât bielissim, mi soi divertide ancje jo a zuiâ cun vualtris. Ma prime di tornâ tal vuestri paîs, zuìn insiemi, ancje se a distance in chest moment. Zuìn a cjate l'ogjet cun formis gjeometrichis che o vin ator di nô. Scomencìn prime cul cercli. Il cercli al è une forme plane che al à la forme di un taront. Benon, cumò fruts o vês 10 seconts par cjatâ dentri de mê cusine cualchi ogjet che al vedi la forme di cercli. Sêso pronts? Vie! I ogjets che a vevin la forme di un cercli a jerin l'orloi, disêt cun me, orloi. Brâfs! Un altri ogjet che al à la forme di un cercli al è il plat. Disêt cun me, il plat. Plat. Brâfs! E cumò? Viodìn se o sês bogns di cjatâ altris cerclis ca dentri. A son in tancj, eh? No ju cjataiso? I cerclis ca dentri a son i puà de mê maute. Ju veviso cjatâts? Brâfs! Passìn cumò al cuadrât. Il cuadrât al è une forme gjeometriche che e à cuatri lâts e cuatri cjantons compagns. Cumò si cjatìn tal gno camarin. Provait in 20 seconts a cjatâ ogjets che a àn la forme di un cuadrât. Pronts? Vie! I ogjets che a vevin la forme di un cuadrât a jerin trê. Un, il barcon. Tornait a dî cun me: il barcon. Brâfs. Un altri ogjet a forme di cuadrât al jere il biscot. Provait a dî cun me: il biscot. Brâfs. L'ultin ogjet a forme di cuadrât e jere la fete di pan. Vêso cjatât ducj? Brâfs! Cumò, fruts, dentri tal gno tinel us conti ce che al è il retangul. Il retangul al è une forme gjeometriche che e à cuatri lâts compagns a doi a doi. Provait a cjatâ tal gno tinel trê ogjets che a àn la forme di un retangul. Pronts? Vie! I ogjets che a àn la forme di un retangul dentri tal gno tinel a son trê. Un, il cussin. Disêt cun me: il cussin. Brâfs. Po dopo? E je dongje di me. Brâfs! La television. Provait a dîlu cun me. La television. E un altri cuâl isal, secont voaltris? Ce? Sì, il cuadri. Chel là jù si clame cuadri e si scrîf cu la letare C e no cu la Q come par talian. Fruts, o soi tornade in cusine e ca us conti alc dal triangul. Il triangul e je une forme gjeometriche che e à trê lâts. Volêso provâ a cirî dentri ta cheste stanzie cualchi ogjet che al à la forme di triangul? Pronts? Vie! I ogjets che a àn la forme di triangul ca dentri a son: un, la fete di formadi Montâs. Po dopo, ce viodêso? La fete di pize, sigûr, brâfs! Ma no ju vês cjatâts ducj. Son dongje di me. Altris doi triangui jo viôt su lis orelis dal gjat. Fruts, a esistin ancje tantis altris formis, come par esempli l'otagon, l'esagon, il pentagon. Ma di chestis us fevelarai une altre volte. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ, ta chestis imagjins, almancul cuatri ogjets a forme di cercli in 15 seconts. Sêso pronts? Vie! Ta chestis imagjins, i ogjets a forme di cercli a jerin i doi mapemonts, un te imagjin in alt a man çampe e chel altri te imagjin in bas a man drete. L'orloi, te seconde imagjin in alt a man drete, la balute e i tapêts. Cirît cumò in 10 seconts cuatri ogjets a forme di retangul. Cuatri ogjets a forme di retangul a jerin l'armâr, i barcons, la puarte, la scansie. Cumò provait a cjatâ in 7 seconts une bale che si le cjate in trê imagjins. Pronts? Vie! La bale compagne in trê imagjins e je te seconde, te tierce e inte cuarte imagjin. E je cheste, sì! Tantis contis a son magjîs, cu lis fadis, cu lis striis, o cui orcui, o cui guriuts. Jo lis conti a vualtris fruts, cu lis gjambis incrosadis, lis orelis ben spiçadis, ben sierade la bocjute par scoltâ une storiute. Claps. Progjet di valorizazion de lenghe furlane, diret ai fruts e realizât cun lôr. Fat dai fruts des scuelis di Aquilee, Flumisel e Vile Visintine. I claps a son pardut. Tu ju cjatis tai cjamps o tai glereâls dai flums. A voltis a rodolin jù da lis montagnis. A son di formis diviersis. A 'nd è di grancj e di piçui. Cu lis riis di un colôr o doi colôrs. Cui puntins o cu lis busis. Cui claps une volte si fasevin sui mûrs, i mûrs des cjasis e dai paîs. Mandi! Fruts! Cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Fâ fieste. Di vuê indenant o fasarìn la pâs. Ce dîstu, cocâl? Va ben, acuile. Vonde barufis. Ce ben, par fâ fieste o podaressin fâ une gjite in mont. O une gjite al mâr. Barufâ. Acuile e cocâl a àn tornât a barufâ. Lu sai, chei doi a àn un caratarat. Âstu ideis parcè a ledin dacuardi? Forsit a àn alc in comun, ma ancjemò no lu san. Ma se a van indenant cussì, a tornin a barufâ. Oh. Vigji, sâstu che i ogjets che o vin ator di nô a àn une forme gjeometriche, sì. Par esempli, a cjase mê a son ogjets che a àn la forme di triangul, come par esempli la fete di pize o la fete di formadi montâs. Po dopo a son ancje ogjets che a puedin vê une forme di retangul, sì, come la television o il cussin. A puedin vê la forme di un cuadrât, come il barcon, opûr come la fete di pan o di un biscot. Ce gole! Opûr a son ogjets che a puedin vê ancje la forme di cercli, sì, come la lune, sì, brâf, o il soreli. Sì, ma no sta ridi. E je vere, e je propite cussì. Par esempli, ce forme puedino vê lis tôs orelis? Eh, fruts? Ce vêso dite? Sì, o sês stâts benon atents, a àn la forme di un triangul. E po dopo, par esempli, i toi voi grancj a son doi grancj cerclis e la tô code lungje, lungje, sotile, sotile, al è un lunc ovâl. E la tô panze, ce forme àie, Vigji? Maman, fruts. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, cjale Maman, dut plui biel dal cran furlan.